heff Platt eerst lehrt, as ik al groot weer. Ik heff dat för mien eersten Job an't Theater in Ollnborg lehrt. Dor weer ik denn Dramaturgsche för 't nedderdüütsche Schauspeel. Un denn mutt ik dat ja ok en beten lehren. Un denn heff ik mi dorin smeten un en Kurs an de Uni maakt dor in Ollnborg un ganz veel leest. Ik mutt ja de Stücken all utwählen un mit de Lüüd snackt. Un so heff ik dat lehrt. Ik snack veel Platt in'n Beroop. Ik bün hauptberuflich Plattdüütschen, kann een seggen. Un ik snack veel mit Kollegen Platt. Aver ok mit Lüüd, mit de ik anners tosamenwarken do, de wat för Platt op 'n Padd bringen wüllt. Un privat snack ik ok veel Platt mit Navers oder ok mal mit Lüüd in Geschäfte. Ik versöök dat ok af un to eenfach mal, aver man markt ok, dat is mit de beten öllere Lüüd is dat eenfacher, de stiegt dor op in. Un ja, mit jüngere Lüüd is dat af un to noch en beten sworer, aver de hebbt dor ok woll Sinn in un finnt dat denn heel interessant. Ik finn, Spraak hett keen Öller. Elkeen kann Platt snacken, proten, kören. Aver ja, af un to is dat swoor, anner Lüüd in mien Öller to finnen, de ok Platt snackt. Un dat is denn af un to ok mal en beten stuur. Un denn is dat faken doch, dat man in'n Alldag, ja, ehr mit de Ölleren beten Platt snacken kann. Un denn blifft dat ok so immer en beten Distanz doch noch binnen, mutt ik seggen. Ja, ik maak hauptberuflich wat för Platt. Ik maak de Fackstee Plattdüütsch bi de Emsländische Landschaft. Un dat is mien Job, wat för Platt to doon. Also Projekte un Programme mi uttodenken, ok mit anner Lüüd, wo wi Platt in de Tokunft bringen. Ik maak to'n Bispeel en groot Festival eenmal in't Johr, dat Plattsatt. Un privat maak ik ok wat för Platt, nämlich schriev ik Poetry Slam un stah ok af un to op de Bühn. Ik schriev en Kolumne in en Zeitung un ik maak ok in't Radio Kolumnen op Platt. Ik glööv, wi bruukt en beten mehr Selbstbewusstsein as Plattsnackers un en beten mehr Nettwark. Wi mööt dat eenfach en beten mehr doon. Ok mehr Offenheit. Nich jümmers gliek seggen: Ah, dat is nich mien Platt, sünnern eenfach mal versöken, den annern to verstahn, wiel so wiet utenanner is dat gor nich. Un dat kann man woll kloor kriegen. Un ik heff dat Geföhl, de Platt-Community vermehrt sik so'n beten överregional in'n Moment mit de jungen Lüüd un dat finn ik heller goot. Un wenn wi dat noch en beten trüch in de Regionen denn kriegt un ok dor in de lütteren Örter de jungen Lüüd dat ok woller en beten mehr hoochhollen un snacken, proten kören, dat weer fein, dormit wi dor vörankaamt. Un ja, eenfach maken. Wi bruukt Lüüd, de wiest, dat dat ok modern geiht. In Kunst un Kultur to'n Bispeel, Schrieverslüüd, Medienlüüd, de för Radio, Fernsehen un ok Internet natürlich, dat is egens dat gröttste Thema, denk ik mi, de Inhalte maakt, Podcasts maakt, dor gifft en paar gode Bispeel, un ok Popmusik op Platt un Rock un allens, wat moderne junge Lüüd even ok höört un nich blots jümmers in de Vergangenheit fast to kleven, sünnern even ok to wiesen, dat us Leven vandaag op Platt verhannelt weern kann.